Kujuta ette, et keegi annab sulle raha lihtsalt selleks, et sina saaksid oma raha kasvatada. Ja see pole kingitus, vaid täiesti legaalne ja läbimõeldud strateegia. Tere tulemast hea võla kasutamise maailma. Täna räägin sellest, kuidas kasutada head võlga oma investeerimisportfelli kasvatamiseks ja tootluse suurendamiseks, ilma et sa kaotaksid raha või võtaksid hullumeelseid riske. Mina olen Vallo Arumäe ja sa vaatad Starfish Academy kanalit, kus iga nädal jagame sinuga õppetunde rahast, investeerimisest ja ettevõtlusest. Aga esmalt, mis asi on üldse hea võlg ja miks ma seda niimoodi kutsun? Võlg on võõra oma, teab eestlane öelda. Aga mina ütleks, et õige võlg on investori parim sõber. Hea võlg on selline võlg, mis aitab sul varasid luua ja kus teised maksavad seda sinu eest. See tähendab, et sa võtad raha laenuks, et osta midagi, mis toob sulle tulevikus rohkem sisse, kui see laen sulle maksma läheb. Näiteks kinnisvara, mis toodab üüritulu. Või ettevõtte arendamine, mis kasvatab su sissetulekuid. Või ka haridus, mis võimaldab sul tulevikus rohkem teenida. Halb võlg, vastupidi, on see, mis teeb sind vaesemaks. Näiteks krediitkaardivõlad, tarbimislaenud või järelmaksud asjadele, mis kaotavad ajas väärtust. Halb võlg viib raha sinu rahakotist minema, hea võlg toob seda juurde. Kuidas siis head võlga enda tarbeks ära kasutada? Alustame kinnisvarast, sest see on kõige levinum näide hea võla kasutamisest. Mitte küll alati, aga kohe jõuan ka selleni. Oletame lihtsuse huvides, et sul on 20 000 eurot. Selle eest sa saaksid peaaegu ühe väikese korteri kusagil magalarajoonis. Aga kui sa kasutad seda 20 000 eurot sissemaksena ja võtad ülejäänud osa pangast, näiteks 80 000 eurot, siis sa saad 100 000 eurose vara ehk 5 korda suurema portfelli. Ja nüüd jõuame võimenduseni ja täpsemini tootluse võimenduseni. Kui sa oleksid ostnud mingi väikese korteri ainult oma 20 000 euro eest, siis oleks ka üüritulu üsna väike, võib-olla 100-150 eurot kuus, kui sedagi. Aga 100 000 eurose korteri puhul võib üüritulu olla näiteks 500 eurot kuus. Kui sa selle pealt maksad pangale näiteks 400 eurot laenumakseks, siis sulle jääb kätte veel 100 eurot kuus. See 100 eurot tundub väike, aga mõtle korraks. Sa teenid seda iga kuu, sa ei pannud sisse 100 000 eurot, vaid ainult 20 000. Ehk see 100 eurot kuus tähendab sinu jaoks 1200 eurot tootlust aastas, sinu 20 000 investeeringut. 1200 jagada 20 000 on 6% aastas ainult üüritulult. Aga kui korteri väärtus kasvab aastaga näiteks 5% ehk 5000 eurot, siis see kasv tuleb kogu 100 000 eurose vara pealt, mitte ainult sinu sissemakse pealt. See tähendab, et sinu 20 000 eurone investeering teenis sulle 5000 eurot väärtuse kasvuna ja 1200 eurot üüritulu. Kokku 6200 eurot aastas, mis on 31% tootlust sinu enda rahalt. Aga see pole veel kõik. Kolmas sissetulekuallikas on laenu põhiosa tagasimakse, mida keegi teine sinu eest maksis. Kui sa tulevikus peaksid selle korteri müüma, siis kasum on kasvanud ka selle arvelt. See ongi hea võla suurim eelis. Ta aitab sul kasvatada tootlust väiksema algkapitali pealt. Kuidas saab aga hea võla kasutamist rakendada väljaspool kinnisvara? Vaatame börsiinvestorite strateegiaid. Mõned investorid kasutavad margin loan ehk laenavad väärtpaberite tagatisel raha, et osta rohkem aktsiaid. See on juba keerukam ja riskantsem mängumaa. Kui turud liiguvad sinu vastu, siis võib sind tabada margin call, sa pead kas siis rohkem raha sisse panema või müüma juba kahjumiga. Seega tavainvestorile ei soovitama börsil võimendust kasutada enne, kui sul on kindel süsteem, kogemus ja puhver. Võid huvi pärast uurida näiteks LHV võimenduslaenu, mida saad kasutada just väärtpaberite ostmiseks. Kuid see nõuab rahalist distsipliini ja närvi, sest turud kõiguvad ja tootlus ei tule igal aastal võrdselt. Niisiis, mida sul on vaja, et kasutada head võlga targalt? Esiteks, kõige ilmselgem, sul on vaja selget plaani. Sa pead teadma nii täpselt kui võimalik, mida sa ostad, kui palju see teenib ja millised on kulud. Ja kui sa ei oska sellist infot kokku panna, siis on vaja esmalt teadmisi hankida juurde. Teiseks, sul peab olema turvapuhver. See ei ole koht, kus sa saad oma viimased säästud mängu panna. Arvesta sellega, et asjad ei lähe alati ideaalselt. Intress võib tõusta, üürnik võib lahkuda, turg võib korraks kukkuda. Kolmandaks, sa ei saa ilma psühholoogilise valmisolekuta. Kui sinu valulävi ja riskialtisus on näiteks täna 10 000 euro peal, siis 100 000 eurose laenu võtmine ei ole kindlasti sinu mängumaa. Mida suurema riski võtad, seda keerulisem on sul sellega toime tulla ja keerukuses hakkame vigu tegema. Mida ehk võib-olla enesekindlana kunagi ei teeks. Kasvata oma mugavustsooni, aga ära pane end ka hirmutsooni.
ja viimaks tea, et hea võlg töötab pikemas perspektiivis. Kui sa tahad paari kuuga rikkaks saada, on see pigem spekuleerimine, millel enamasti ei ole turgu löövaid tulemusi. Hea võlg ei ole kiirteepilet rikkuseni. Hea võlg on hoopis nagu hea treeningplaan. Tulemused tulevad ajas, järjepidevalt, rahulikult. Ükskõik millisesse varaklassi sa laenu kasutades investeerid, siis sa pead alati mõtlema aastates, mitte nädalates. Lühiajalised turukõikumised on tavalised, aga pikema aja jooksul kipub õigesti valitud vara väärtus tõusma. Hea võlg võib olla ääretult võimas tööriist, aga ainult siis, kui sa seda teadlikult kasutad. Ta võib sind kiirendada, aga ta võib ka kiirendada langust, kui sa ei tea, mida sa teed. Küsimus pole mitte ainult, kui palju ma saan laenata, vaid kas see laen aitab mul luua reaalset väärtust. Kui vastus on jah, ja sul on kontroll, teadlikkus ja plaan, siis hea võlg võib olla su parim sõber teel rahalise vabaduseni. Kui see video oli sulle kasulik, siis vajuta like ja jaga seda kellegagi, kes võiks sellest mõtlemisainet saada. Ja kui sa tahad veel videosid investeerimise, rahatarkuse ja rahalise vabaduse teemadel, siis vajuta subscribe ja näeme juba järgmises videos.